Magnano mbola tsara antsika jiaby. Zoko vonjy, zoko ongolo jiaby. Ya, bon. Nianja magnano en direct dimanche le 2 juillet. Satria elaela za tsy nano vidéo. Raha volagniny ihany raha tsotra hely voalohany hitako en direct zany roa nikaiky zoko vonjy misy olo ato ya voalohany misotranao zany roa zegny izy koa tsy hitanao gnanigny mety tsy maro olo nahita azy ary zany fomba agnisan'ny rôle antsika rehefa tafaboaka misintogny le zandry madinika avy afara. Maro za ny olo avy amin'ny province na olo avy andafy magnatso zoko vonjy karakory za mbô tia hira, za mila hira, za mila zao, za tia laza, za tia lasa star. Marigny zegny satria izy koa za agnany raha misy aminah ndraiky eo ny hira ny entreprise ny mpihira ny entreprise tegna mandeha raha ny fahitako azy satria maro ny olo mila hira ny spectacle mandeha koatrany tamin'ny covid igny. Donc zegny normal tsy amignatsignanareo le manan-talenta raha tagnaboaka talentanareo. Par rapport amin'antsy jiaby azoko mangataka hoe zoko vonjy za misy hira tiako aboakanao, za tia zao mankory agnaboahanao za karaha zakinao igny, za mba tia laza karaha ohatry ankory agnanaovanao azy, bon zao agnanaovantsika azy. Anao niany alifasa agnatin'ny page ko, agnatin'ny page ZV zoko vonjy ao, agnarananao, numéro téléphone-nao, anao ka manan-talenta. Fa atsika antsoviky anao mihira devan'ny page ko eto. Eto za mizahanao karakory feonao, na mahay mandino, na mahay mihira anao, na mahay magnino, de hitan'olo jiaby en page na ataontsika isaka vendredi. Donc anao ka mandefa numéro téléphone aminah ndraiky adresse-nao agnantsovako anao, ambarako anao le fotoagna isehoanao azy anao miboaka aketo magnaboaka ty za mahay mihira de hitantsika eo. Anao comme province, za io mbola andeha amin'ny province, alifasy fa na izy sao de alamiko le izy satria maro ny olo manan-talenta tsy hita nefa isaka miboaka izy mety maro olo ahita azy. Ary efa agnisan'ny succès be manokagna izy ka fa hitan'olo mandeha misy 100,000 abonné, hitan'olo izy ataoko fa efa mora manosika izy avy afara ohatra manan-talenta mariny izy. Donc raha tiako volagnina amizay zany abonnevanao le page ZV zoko vonjy de zahavanao le raha volagniko ty, magnano commentaire ao no magnambara agnarananao, adresse-nao. Amin'ny province anao na Diego no andeha Diego za tsy ela misy raha Diego agny antsoviko anareo eto. Tamatavy anao andalo Tamatavy za tsy ela. Izy ka maro loatra le Tamatavy ato tegna aleko za tsy maintsy mandeha magnatona regny za mizaha karakory karazany hoe challenge, karazany hoe misy concours hely le raha que le meilleur gagne, pourquoi pas. Aza mieritreritranao fa za mahay mihira, tsy talenta tsy hira fô mety maro raha hainao, olo manana charisme, olo vogno, anao ka vogno de tsy mavava anao andeha an'izegny. Fa anao kaiky aza mandanenta mivona ny tragnonao agny fogna, anao fa mahita raha ataonao, anao fa mahita talentanao. Zegny. Donc zegny abonnenao page ZV zoko vonjy, ho isy fifaninana isaka vendredi andalo amin'ny page antsika de ohatsika amizasika vendredi izova artiste vaovao miboaka ato zay zahantsika. Ya, karaha ataon'ny Zakinao zao fa 3e jour niany ny tournage ny Zakinao, efa maramparagna azy niany de ataoko fiboaka tsy ela tournage ny Zakinao. Mety maro olo manan-talenta agny na Clément na tsy Clément tsy problème, olo mitovy fogna. Ataontsika agnaboahantsika le talenta anagnanao fa anao mila hita zegny. Neza anao karaha Madagasikara na andafy anao, za ty mandeha andafy ka zegny. Andafy anao volagna fogna, za zokondry manan-talenta ty numéro-na, ty adresse-na, ty azahoanao za, antsovigny anao amin'ny fotoagna zao afaka anao zake maloha Tananarivo, afaka anao miseho anao za agna, hitanao bon ok. Satria mizaha artiste enigny za ny taogno ty, eny
artiste inony zegny zay mety iaragna amin'ny artiste producteur avy any ivelany. Fa io enigny io aloha ny azo antoko. Fa maromaron'izay igny andro hafa agny mahay azy. Donc zegny ny tegna isafidy ny olo tokony tafaboaka, ny olo vogno, surtout vogno afaka magnaboaka énergie, managna moyen moa izy mahatsaratsara sanazy vao maika tsara. Fa mizaha artiste ininy zay. Donc mandefasa numéro agnarana mazava viavanao na lalahy dia kafa vognona anao magnantso zay dia hiatriky zay zegny anao tsy faninana amin'izao anao tsy faninana amin'izao faninana aminao fô zegny donc ny ataoko mba vitako agnampany roa zandro madiniky zay manan-talenta tsy hita zay. Donc afatra mandeha aminareo jiaby artiste, nareo mandehandeha agny mba détectez-vous ny artiste, nareo mitourné mba nivolagna zahava. Ka misy olo mangataka hiakatra mba zahava sao dia mba olo mba manjara ampiantsika. Matoa nareo tonga eo mba nisy olo nagnampy anareo nahatongavanareo eo lasa malaza. Azakamo anareo magnampy artiste, magnampy le artiste manan-talenta mbola tsy indriky tafaboaka. Donc zegny zany dinigna lehibe atao antsika satria maro ny olo mandefa taratasy, manoratra, mandefa telefôny, miantso nefa tsy haigna anaovagna azy izy miantso za mba produire za manan-talenta tsy hita talenta anazy. Alefa ny ire amin'ny page zegny raha fa tous les 5 minutes mandeha misy je sais pas combien de messages. Donc zegny nanaovantsika azy, anao zay mahita i raha ty alefasa numéronao, adressenao, agnarananao, tongonao dia mahay zegny mandrindra bon Antananarivo izy ty antsovina izy viezika drikety par semaine osy raha vaovao mandalo amin'ny pagentsika. Zegny daoko nda azoko ambara nagnirika nagnantso mahoahoaigny efa hitako igny dia maro koa ny olo sany magnantso mbola mipetraka fo ny terme antsika zoko vonjy antsova za sao dia misy masionao.